Setelah setahun mak ini, budak itu belum jugo ngasih kabar. Hidup dewean. Iyo nah, makan aku bakwan samo sambel setiap hari. Katek yang lain. Masih be nyangkut, cak. Cucuk gigi ni lah. Noh. Ngapo cucuk gigi aku tinggal dikit ini? Perasaan aku cucuk gigi ni baru kemarin beli. Ai, jangan-jangan si Fikri ni lah. Karena dio tu lah yang galak ngabisi barang di rumah ini, ni apo-apo dio tu lah ngabisi. Ai, susah nian budak tu. Fik! Fikri! Fikri! Aduh. Ado apo, Mang? Dari mano kau ni, Fik? Oh, dari ngantar anakku sekolah. Lah sudah jadi? Dak jadi, balik lagi. Lupo aku, Mang, minggu ni. Allah, kau ni dah. Oke dulu, aku nak nanyo dengan kau ni. Pasal cucuk gigi ni nah. Baru kemarin cucuk gigi ni aku isi. Ngapo tibo-tibo lah habis mak ini? Jangan-jangan kau ni lah yang habisnyo, Fik. Habis. Wah, idak nian, Mang. Sudah, sudah lah, kau tu lah pasti. Kau jujur be, masalahnyo di rumah ni cuma ado aku samo kau. Katek lagi, sikok lagi yang ngabisi barang tu kau tu lah. Tapi idak nian, Mang, dak kado pulo aku makan tusuk gigi tu. Jadi? Aku tu make yo make. Cuman saking kesayang aku dengan tusuk gigi ni, abis ku pake, ku balikke lagi. Ha. Apo dio?